Şüphesiz ki sefer bizden, zafer Allah'tandır. La galibe illallah. Allah'tan başka galip yoktur. Özgürlük mücadelesi silah değil, yürek işidir, yürek. İman işidir, iman. Elhamdülillah. Bizim hem silahımız var hem de kor gibi, evet, ateş gibi yanan yüreğimiz, tunç gibi sağlam imanımız var. Türkiye ve Türk milletini hiçbir köklü devlet geleneği bulunmayan, kendi aralarındaki didişmeler hariç ciddi bir mücadele birikimi olmayan topluluklarla karıştıranlara verilecek cevabımız şudur. Unutmayın, biz her an atılacak her adıma hazır bir ülkeyiz. Hazır bir milletiz. Eğer böyle bir devlete, böyle bir millete karşı 3-5 teröristi, 3-5 çapulcuyu tercih edenler varsa hiç şüpheleri olmasın ki bu cevabı onların da yüzlerine ve yüreklerine çok yakında çarparız. Bunu da bilsinler.